Гьуьрметлу тамашачияр, къе 21 лагьай мартдиз вири Лезгистанди Яран сувар къейд ийизва. Исятда чун алазва Кьасумхуьруьн культурадин дворецдин гьаятда, квез аквазвайвал, вири жуьредин гьазурвилер аквазва. Экуьнахъ халкьди жуьреба-жуьре гьерекатар ийизва, базарриз, туьквенриз физва, суьрсетар къачузва ва нянин столдин хуьрекриз гьазурвилер аквазва. Гзаф кӀвалера хъчар, тембесханар, вергер, кӀелен мичер, гьар жуьре гатфариз чиликай хкатнавай набататрин тӀуьнар гьазурзава. Исятда чун хуьруьн майдандал райондай атанвай агьалийрин патарив фида ва анра чпин хуьрера къенин сувар гьикӀ къаршиламишзаватӀа ва гьабурукай хабар кьазва. Заз мад сеферда къейд ийиз кӀанзава, и чи лезги къадим сувар гьукуматар жедалди арадал атанвай сувар тир. И сувар къени Самур вацӀун кьве патани, Ахцегьани, Куьредани, Къубадани къейд ийизва. Гележегдани и сувар чи лезги халкь амай кьван чаз сувар яз, чи халкьдин ярж яз амукьда. Эмирбеков Зульфира, Нежведилан Чуьхвер хуьруьн юкьван школадин директор. Вири хуьрера хьиз, чи хуьрени Яран суварихъ гьазурвилер аквазва. Къенин югъ Яран суварин югъ я, чаз чизвайвал, виридаз мубаракрай Яран суварин югъ чи патай, чи школадин, чи хуьруьн виридан патай. Виридахъ агалкьунар, чандин сагъвилер хьурай. Чи хуьрени вири хуьрера хьиз Яран суварихъ гьазурвилер аквазва. ЦӀаяр хъийиз, кӀарасар кӀватӀиз гьазурвилер аквазва гьар жуьредин, гьар мегьледа, гьар кӀвалин вилик. ГьакӀни кӀвалин къене дишегьлийри суварин гьазурвилериз башламишнава. Адет тирвал, хуьрекар гьазурзава, хъчадин пичӀек тир, хъчадин афарар тир ва гьар жуьредин чарай шейэр, иситӀаяр, адет тирвал, куьгьне хуьрекар, куьгьне лагьайла, ну, бубайрин, дидейрин, гьар юкъуз гьазур тийизвай хуьрекар, гьа хуьрекар гьазурун и сувариз лап хас тир кӀвалах я. Суварихъ гьазурвилер аквазва лап хъсандаказ райондани, хуьрени, школадани, гьарда вичивай жедай жуьреда гьазур жез кӀвалахар кьиле физва. Насруллаева Серёза ва Пирметова Заира, райондин почтадин отделенидин работникар. Чна Яран сувар чи хизандин арада кьиле тухузва. Чна яраз хъчадин пичӀекар ийизва, хъчадин афарар ийизва, ахпа чӀахар афарар ийизва, гьар жуьре ширин шейэр чирана, столар туькӀуьрна эцигзава. Къуни-къуншияр къвезва кӀвалериз, сад-садаз паяр гузва яраз, яран мукьва-кьилияр къвезва, мубаракар ийизва виридаз, ахпа няни цӀаяр хъийизва мегьлейра, вири санал кӀватӀ хьана шаддиз чна къаршиламишзава Яран сувар. ГьакӀ Яран сувар за вири чи районда авайбурузни мубарак ийиз кӀанзава, шадвилер хьурай, рикӀиз регьят кӀвалахар хьурай, жедайбур суварар хьурай. Заз лугьуз кӀанзава, къенин сувар им чи суварикай виридалай шад сувар я. Заз чи халкьдиз и сувар кьиле тухузвай мубарак ийиз кӀанзава. Я Аллагь, виш са суварихъ агакьрай, рикӀе авай гьар са хъсан мураддихъ агакьрай гьар са хизан. Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазвайвал, райондин кьилин майдан инсанрай ацӀузва, гьерекатар къалин жезва. И майдан акурла зи рикӀел Голландияда авай чи вах Мисриханова Гуьлжагьанан цӀарар рикӀел хквезва. Ада икӀ кхьизвай: Хуьруьк мярекат, кӀвачик гьерекат, кӀвалик берекат кутада яра, шад ийиз халкьар, ялав квай цӀаяр, руьгьдик хуш гьалар кутада яра, чилерал чан гъиз, гатфар тир чириз, ачух варар физ гатада яра. Цанвай къуьлерин акъажиз япар, яру я гила чаз къвезвай ракъар. Фад куьтягь лугьуз гъилевай крар, халкьдик гьерекат кутада яра. ТӀебиатди вуч авунва цӀийи, чими я рагъни чун ийиз дири, шадвиляй инсанрин дамарра иви, зал акьалдариз ргада яра. Гьуьрметлу тамашачияр, зал акьалдарзава, халкьарин ивидик гьерекат квазва. Исятда чун генани са шумуд касдихъ галаз мукьувай таниш хъжеда. Исрафилов Измир я, Кьасумхуьруьнви я. бине. Ибур, и Яран сувар, ибур идалай виликдай къадим заманрилай кьулухъ авай суварар я. Ибур хкуддай адет авай туш, хкудна кӀанзавай туш. Вучиз лагьайтӀа им гатфар я къвезвай. Чуьлдал, вирида чан акьалтзавай вахт я, чан акьалтнавай. Вот. ГьакӀ хьайила, ибур къвезвай несилриз, аялризни гзаф шадлу сувар я. Чазни акурди я, чна гьикӀ авур тиртӀа суварар. Вот, цӀаяр ийиз, яран кьалар гъиз. Гьахьтин шадлу сувар тир кралди. Зи Тажудин Хазаров, Кьасумхуьрелай я. Алукьнавай и Яран сувар мубарак хьуй. Дуьнья ислягь хьуй, чан сагърай, вирида шадвилер хьуй гьамишанди. Вот. Вот. Магьлейра цӀаяр хъийизма нянриз? ТӀимил-шимил хъийизма. Амма Яран сувар, им чи къадим заманайрилай, чи бубайрилай амай чи девлет я. ГьакӀ хьайила, чаз лугьуз кӀанзава хьи, и суварар акьалтзавай несилдиз, виридаз, дуьнья ислягьдиз, бахтлу хьуй, берекат гзаф хьуй, гьуьрмет-хатур чи арара гзаф хьуй, гьуьрмет-хатур гзаф хьайи вахтунда вири жедайди. Дуьнья ислягьдиз хьуй. Яран цӀаяр гзаф хьуй. Чухсагъул. Мегьамед, Кьасумхуьрелай. Ярар тутурай лагьана, ярар тутурай лагьана, яру гъал кутӀундай тир гъилик, ахпа цӀаяр ядай тир, хкадардай цӀадай, инлай атӀа патаз гьанлайни. Ахпа гьар жуьре хуьрекар авуна хъфидай кӀвалериз. Гьамиша суварин бал. Шу Алидхуьрелай я зун. Чи нянихъ адет тирвалди куьчедал цӀаяр хъийида. Гьар кӀвале хуьрекар жеда, хъсан хуьрекар ийида, чӀехар афарар тир, гьана хъчади пичӀекар тир, гьахьтин хуьрекарни жеда. Ахпа за вуч лагьана, и къуншийриз пайда, цӀадал ацукьай анал стол эцигда, а цӀадал ацукьда гьанал гадаяр кӀватӀ жеда, гьанал тухуда са кьве къаб эцигда гьанал. Нет-нет, арабир са сухой чехирдихъ галаз хъча, пичӀекар лап хъсан жедай шей я. Яни гьакӀ къаршиламишзама шаддиз. Куьн Алидхуьрелай? Алидхуьрелай. Чун гьа лагьайвал дуьз я, гьа цӀай чна гьанрал. Гьанрал къуни-къуни шей кӀватӀал жеда. Гьанрал са лагьайвал гьар са сухой чехир хъвада гьанрал. Гьана гьанра вахт хьайила чкӀана инихъ-анихъ хъфида гьар чи кӀвалихъ. Зун Зизикай я. Зизикай? Зизикай я. Зизикай адетар гьихьтинбур я? Чи гьана вири чкайра хьиз гьа са къайда я. ЦӀаяр ийида гьана. КӀватӀ жеда жегьилар, гьуьжуьбур гьана кӀватӀ хьана хьизди, ацукьна хьизди. Гьана са идаз акур са 200 граммарни яда. Им халисан халкьдин сувар хьиз гьисс ийизвани? Я. Ихьтин чӀехи сувар жеда мад. Им виридалай хъсан сувар я са жуьре мад чи лезги инсанрин халкьдин. ЦӀийи йис я ман, гила хъсан гатфар алатзава, патахъайни сад я. Югъни йиф сад жезва, вахт я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва спортдин акъажунар физвай майдандал ва чи суьгьбетчи язва ЦӀийи Макьарин хуьруьн администрациядин работник. Замир стха, ЦӀийи Макьарал куь хуьре Яран сувар гьикӀ къейд ийизва, гьихьтин адетар ава ва къе куьне вуч гуьзлемишзава? Ассаламу алейкум, жемятар. Къе чи ЦӀийи Макьарин хуьре, чун исятда районный аниз атанва, инал турнирар физва район центрдал, са шумуд видда. Чи хуьрени ина чун къведалди исятда хъфидайди Аллагьди гайитӀани хъфейла, чна футболдани Чуьхвер хуьрел ва Макьарин спортзалда школадин гьана волейболдай турнирар тухузва. Нисинихъ башламишда няналди. Гьабуруз ихьтин призовой чкаярни гуда Аллагьди гайитӀа чна. Гьахьтин абур тухузва. Мурадагъаев Мурадагъа, Эминхуьруьн школадин муаллим, тежрибалу муаллим, спортдин мастер, кьуршахар кьуна. Ну, чунни гьазур хьанва, чи хуьрени спортивный мероприятиярни физва. Ахпа майдандал гьанал цӀаяр хъийиз, гьанал концертдин программа жеда. Гьа ихьтин сувар я ам, им ихьтин суварин югъ я. Заз генани чи хуьруьнбуруз, райондин чи жемятдиз суварар мубарак ийиз кӀанзава. Чпихъ сагъвал хьуй, вири чпи рикӀе авай хъсан мурадрихъ агакь. Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазвайвал, спортдин майдандал гьерекатар вичин кардик акатзава. Инал чаз малумарайвал, канат ялуна, гиряр хкажна ва гиряр яргъал гадарна, райондин спортсменрин арада акъажунар кьиле фида. Исятда чна и физвай мярекатрикай райондин администрациядин физкультурадинни спортдин ва жегьилрин крарай отделдин начальник Эфендиев Надир стхадиз гаф гузва. Заз къенин юкъуз лугьуз кӀанзава чи Сулейман-Стальский райондин халкьдиз: квез къенин югъ сувар мубарак хьуй, агалкьунар хьурай, кӀвалера жедайбур шадвилер хьуй. Къенин юкъуз чна гьа сувариз къаршиламишна, чна чи игитриз, чна чи пагьливанриз виридаз эверна хьизди, чна метаниеда, перетягивание каната ва поднятие гири, чна пуд видда ихьтин спортивный мярекатар тухузва. Чаз гьабуруз вуж викӀегьди я, вуж гъалиб жедатӀа, квез эхирдай чир жеда. Квехъ, гьабурухъ агалкьунар хьуй, чи халкьдихъ ислягьвал, садвал хьуй ва виридаз мубарак хьуй. Сагърай, чан сагъ. цӀаярик гайид туш. Чун цӀаяр я. Чаз цӀаяркай ади кичӀе хьайид туш. ТӀебиатди вичин гъилив гьазурнавай гъетер яз, Ширванда цӀай, Шабранда цӀай, Мугъанда цӀай хьана чи. Чи несилри азад къилив гьазурнавай гъетер яз, Аранда цӀай, Туранда цӀай, Сарванда цӀай хьана чи. Чун цӀаярин уьлкведай я, чун цӀаярик гайид туш. Чун цӀаяр я, чаз цӀаяркай ади кичӀе хьайид туш. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар! Салам алейкум, лезги халкьдин къадим Яран суварин иштиракчияр! Къе 21 лагьай март, 2017 лагьай йисан, чи районда гьамишанди хьиз чна Яран сувар кьиле тухуз гьазур хьанва. Азиз дустар, ихтияр це заз квез виридаз чи лезгийрин и чӀехи Яран сувар рикӀин сидкьидай мубаракдай. Гьуьрметлу дустар, Яран суварин шадвилин чӀехи межлис ахагъунин сифтегьан гаф гузва райондин кьил, Сулейман-Стальский район муниципальный тешкилатдин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу райондин агьалияр, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! 21 лагьай март асиррилай асирралди бубайрин девирдилай чал агакьна хъсан сувар яз. Къе Яран сувар чна Кьиблепатан Дагъустанда къадим халкьари вирибуру шад гьалара къейд ийизва. И сувар лишанламишзава кӀвалахар, ам я хьи тӀебиатда жезвай дегишвилер. Чаз аквазва, хъуьтӀуь вичин ихтияр гузва гатфарив. Югъ-йиф къе сад жезва. Гьавиляй и сувар бубайрилай атана, чал агакьна, чи буржарикай я гележегдин несилдални агакьарун. И суварин кьилин лишан шадвал, берекатар артух хьун, тебрикар, мубаракар авун, хъсан кӀвалахрик къуьн кутун, хуьруьн майишатда жезвай дегишвилерик къуьн кутун, хуьруьн майишатда дегишвилер хьун, яран дигидай ятар гун, яни ихьтин кӀвалахар хьун себебдин кӀвалахар, себеб авачиз туш. Идахъ вичин лайихлувал, вичин дережа, вичин тарих ава. И сувар къадим суварикай сад язва. И сувар, Яран сувар, чи халкьдиз кӀани суварикай сад язва. Им чи цӀийи йисан сувар язва. Гьавиляй, гьуьрметлу юлдашар, къенин гатфарин гуьзел сувар, Яран сувар квез собраниедин патай, депутатрин собраниедин патай, администрациядин патай ва хсуси чи патай квез мубарак хьуй. Къуй куь кӀвалера шадвилер, генгвилер, берекатар, бахтар артух хьуй. Яран чим гьамиша квез кутуграй. Яран чимивал, Яран суварин гьевес гьамиша куь кӀвалера амукьрай. Квез гатфарин цӀийивални куь хизанра, куь майишатра, карханайра хьурай. Сагърай, мад сеферда сувар, Яран сувар мубаракрай. Яран сувар мубаракрай. Чна исятда майдандиз Куьре тӀвар алай кьуьлерин ансамблдиз теклифзава. Буюр! Яран сувар тӀвар алай мани тамамарда Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликова. Гьуьрметлу дустар, чна концертдин программа давамарзава. «Билбил рахаз къацу чӀурал» тӀвар алай мани тамамарзавайди райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкальный школадин коллектив, художественный руководитель ва школадин директор, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Казибек Курбанов. дустар, къе чи межлис башламишдалди са кьадар вахтунда чи райондин спортсменрин арада акъажунар кьиле фена пуд видда, ва гьана гъалиб хьайибуруз чпин пишкешар гун патахъай чна микрофондихъ теклифзава райондин спорткомитетдин председатель Эфендиев Надир Низамиевичаз. Салам алейкум. Сулейман-Стальский райондин ва атанвай чи вири мугьманриз. Заз къе квез къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Куь кӀвалера шадвилер, агалкьунар куь вири Аллагьди хуьрай. Чна къенин сувариз килигна пуд видда чна мярекат тухвана спортивный: перетягивание каната, поднятие гири и метание гири. Ва чаз первое место кьунва команда «Маракеш», селение Касумкент. Ша буюр, инихъ гахчу квема. Мубаракрай. Второе место, ДЮСШ номер 1. Ша буюр. Третье место, селение Куркент. Метание гири. Первое место у нас. Магомедрасулов Мурат, селение Касумкент. Второе место. Ахмедов Эдик, совхоз Герейханово. Два. Третье место. Эмирагаев Муслим, селение Ичин. Поднятие гири. Третье место. Магомедрасулов Мурат, селение Касумкент. Второе место. Ибрагимов Бахтияр, совхоз Герейханово, второе отделение. Первое место кьунва чи игит хва, Шарвилидизни ам гьазурзавайди чна явашдиз, Ахмедов Эдик, гьадаз чна гьер гуда. Гьер гъвашан. Мубаракрай, капар ягъин! Куь виридан чанар сагъ хьуй, агалкьунар хьурай. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чаз и йисара гьер хкажиз акур тир, къе вучиз ятӀани гьа кӀвалах авунач. Къе авач, къведай сеферда мадни викӀегь хьанвайди гьер цавуз хкаждайвал ийида. Чи концертный программа давам жезва ва чи концертдин мугьман, «Пагьливан» тӀвар алай мани тамамарзава Рубаят Рустамхановади. «Атана чаз гатфар». ТӀвар алай мани тамамарда ансамблдин солист Азим Ризаева. «Дуствилин мани». Тамамарда аялрин музыкальный школадин ученик Курбан Алимирзоева. За исятда майдандиз Куьре тӀвар алай дишегьлийрин коллективдиз теклифзава. Буюр. Яхул даллай тӀвар алай мани. Буюр, кьабул ая. чан тагваз атанва. Коса, муькуь коса ийиса. Гьуьрметлу дустар, Яран сувариз авай тир гьахьтин дегь заманайрилай какаяр уьлуькьардай гьахьтин къугъун. Ина гъанва чна какаяр. Сарaki, за чидалда и чи аялриз эверна, и жуьт-жуьт акъвазарна, квез чизва гьикӀ я мудан. Ина гьикьван какаяр аватӀа гьакьван. Буюр, башламишин чна къугъун. Ингье, давай. Жува яхъа, давай. Вуж хьана, всё, вун бала хлад. Чкада хлад. Вун къваз, къваз. Давай, бала, къваз, къваз. Аква, аква, дуьз хьанач, дуьз хьанач. Гьа, яхъа. ИкӀ яхъа, икӀ яхъа. Гьа. Да, винел, дуьз яхъа. Гьа, всё, вун хлад жува чкада, вун къваза. Вун хлада, къваз, тадими, тадими. Инаш, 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 давай. Тадими. Им точно я? Это хана? Ну, давай. Яхъ, яхъ. Халат? Инаш, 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 инаш. Давай. Вот так, хулури, хулур. Тадик яхъ. Ну, давай. Къваз, къваз, на тадим. Гьа. Яхъ. Всё, вун хлад чахъ чкада, хлад жува. Вун хлад. Всё, мадни гу. Гьа, инаш. Гьа, вун, вун, вун. Инаш, вун. Гьа, давай. Сад яхъ, винел агъуз яхъ. Гьа, вун хлад. Всё. Инаш. Гьа, гел куь. Ина векъа, давай, сад яхъ. Гьа, яхъ. Всё, вун хлад бала чкада. Вун къваза, вун къваз. Яхъ, чи, чи, яхъ. Гьа, вун хлад чахъ. Яхъ. Гьа, вун хлад чахъ. Так, финал, финал. Акъваз, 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 тадими. Гьа, гила яхъ, шуба яхъ. Гьа. А, всё. Победитель. Ша чна и аялдиз, гъалиб хьанвайдаз вирида кап ягъин. Бес куьне адаз приз гъанвач хьи, къафетар. Идан жибинра цӀур къафетра. Исятда за сегьнедиз теклифзава Закир Алискероваз, ада квез «Темпелдин хиялар» тӀвар алай мани бахшзава. Вилерин гила капар я, Закир и чи ханди, хуьре авай къали я, къурбан хьурай ви чанди. Гьей, я ла ла, я ла ла, я ла ла, я ла ла. Рушан чанда назава, гадар гъиле тазава, руша акурла вича, къизилмадин кьазава. Гьей! Я ла ла, я ла ла, я ла ла, я ла ла. Сагърай куьн вири! Яран сувар мубаракрай куьн, Аллагь вирида! РикӀе авай мураддик куьн вири гагърай, я Аллагь! Агь! Ингье чи аялрин, райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин кьуьлерин десте акъвазнава. Приветственная лезгинка. Савдада авай яр. Тамамарда Убаят Рустамхановади. Чи концертдин нубатдин нумра «ХьанайтӀа кӀандай рикӀиз». Солист Керим Камилов. лезги халкьдин хъсан-хъсан хуьрекрин конкурс объявитьнава. Чна гьа конкурсдин нетижаяр кьаз кӀанзава исятда. Ва сад лагьай чка гузва чна райондин централизованный библиотечный системадиз. Буюр. Мубаракрай. Кьвед лагьай чка Алкьвадрин дворец культурыдиз. Пуд лагьай чкани Испикрин дворец культурыдиз. Мубаракрай. Заз чидай гьалда, къведай сеферда мадни куьне хъсан хуьрекар ийида, чи иштиракчийрин рикӀер шадарда. Заз акуна хьи, куьне инал дадмишнавайди, са шакни алач хьи, чна нетижаярик са ихьтин инихъ-анихъ тахьана, авайвал дуьз къайдада кьиле тухванвайдал. Инанмишиз кӀанзава заз куьн. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава чи Яран сувар. Атана гатфар тӀвар алай цӀийи мани тамамарда чи ансамблдин солистка Селимат Гьажиевади. Вы акъвазна кӀанзава, чан Селимат. За Тофик Мегьамедовазни теклифзава. Буюр. Чи лезгийрин куьгьне манийрикай сад. Пиризда тамамарзава дуэт Селимат Гьажиева ва Тофик Мегьамедова. Райондин аялрин яратмишунрин кӀвалин рушарин дестеди квез исятда рушарин, чи иер рушарин кьуьл къалурда. Буюр. Шаиран гафариз кхьенвай «Пуд руш» тӀвар алай мани тамамарзавайбур: Тофик Магомедов, Дагъустан Республикадин лайихлу артист Омар Меликов ва зун, Ярагьмед Ярагьмедов. Чухсагъул. За исятда еке гьуьрметдалди чи мугьман Валерий Сулеймановаз сегьнедиз теклифзава. Буюр, устӀар. Ай, машаллагь! Квез виридаз, я Аллагь, суварар мубаракрай, куь кӀвале берекат хьуй, гьуьрмет хьуй, хатур хьуй, сагъ хьуй! Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чи Яран сувариз бахшнавай концертдин программа акьалтӀарнава. Квез иштиракунай чухсагъул. Къуй Аллагь куь кӀвале шадвал, садвал хьурай. Къуй квез, я Аллагь, виридалайни хъсан куь кӀвале берекат хьурай. Къуй, я Аллагь, куь кӀвалера мад сеферда гьар югъ сувариз элкъуьрай, гьар югъ суварар хьурай. Къуй, я Аллагь, квез жезвай кӀвалахар анжах мехъерар, межлисар, суварар хьурай. Сагърай куь, азиз дустар.